Cun Thuthang ṭha simnak caan a si rih ding ih, tuihsun caan ah hi vekin Thuthang ṭha simtu saya kan neih hi kan lungawi ngaingai ih, saya pai parah lungawinak tampi kan nei. Ih kei le phei le tla cu saya pawl te hna thlen tikah, ka hung tikah, inn tlunah a um ih Suite in sayapa mileng an um in ti a ti. Cucu inn hnuai ah kan um ih a rung ṭum ih ka hmuh cu, himi kan sayapa te hi thluntu a nei maw? Zaithiam thluntu nei maw? Ziang rualpi a nei ha maw si ding ka ti lo. Asinain hi siamso te nih run biak tikah, "Aw, sayapa si hi," ka ti, ka vun cibai. Cucu ziang ha ka sim duhmi ti si le, thluntu ding si awm ang tak ih mino te Pathian Thuthang ṭha sim thei ih kan neih hi Laimi kan miphun, kan phunpi in hi vek kan neih hi lungawi za ngaingai si, Pathian thluasuah ngaingai si timi kha ka sim duh. Curuangah tuihsun caan khalah ih kan dung zan netabik kan in sim tla cu kan khawm lo nasa ih, nan pulpit tiang kha a hnok tuk in ti rero ih, cubangin kan ih USA um pawl hi kan kawhhran in maw, kan pumpak cio in maw, asilole kan miphun in maw, USA ummi hmuahhmuah in maw, ṭulmi, tlaksammi hi kan nei tete ding. Cumi khal hi Pathian hmin in ziangkim kha in sim ih duh bang ih caan hmang dingin tunah Jesuh Khrih in kan sawm ke. Sawmnak ah, muahnak ah kan za kan beng pei uh. Pi lungawinak ka nei. Cucaah FBCI kawhhran lam kan hne kan hmui, thazaang kan ngah zet si. Ih, tuitum kha youth camp ah tel ding ti ka va tel ve. Ka bang lo, simon ka hmel ta set hun ka thei. Nizan ka nazi to sung thu ka zir ve. Zan. Ei, ti, komi mi cu a har zet si. Nan pulpit kha si, ka lo ti pang si kha. A hnok a si lo, a retnak um lo. Retnak um lo, lo ria cu maw, thawk lo cu ti nga um lo. Biakinn thak te kan ṭul zia langtertu si kha. Lungawi zet tuitum ah Pathian hmai zangin, biakinn duhsaknak a co hi zate parah thu Pa Pathian sim sai. An tuahkhawmnak, an tuahkhawmnak le kan ei pan lomi, kan in pan lomi ti rawh Pathian in sawm bawi ngai. Bawipa ih hmin, Khrih hmin nan cem nan heunak parah Pathian thluasuahnak ral pe hram sehla. Thlen in Kawlte in sang khat hi. Kei hi lungawi thu sim ka thiam lo ih, pawl hi an nu seh, Pathian san tuk hi, an to le zaang vau vau pawl hi, pacang pazang bik ka theimi pawl cu si ding. Vau vau in maw? Pathian hmai caan khalah, Isuan a ti lo ding ih, kan ti ka lungawi, Upa biakinn hna tu tiang, ka te ding za, upa ka lungawi thu sim cawk lo ka nei. Lungawi thu sim hi ka thiam lo, kei. Ka hmel hin zo, ka thin hel lo, ka lungawi tiang ka sim. Mi pawl kom le ziang hoi ka thiam lo ih maw? Kan ṭongkam thiam lo cu thu khat lo um sa. Si, tuitum ah ti vekin FBA, Falam Baptist Association ih AGS ka tlawng ding cu. Upa nawn, upa nawn. Ding khin nan rak beisei cu ka zum nain, nan beisei vek ka si ta lo. Hoi ka ti zet. Ziangkhal a si le, Khrih hmin in a si. Kum lam ih kan pa le Pathian thu lam khal ih, kan pa le pawl in a lo cang si thazaang caan ah pil na ka zum nain, ṭuanvo a min te pipi in kan pil in kan ṭuan ve fangfang si. Cuti ve kan si khal ih in a zohkhen ih na kilkhawi na tuah hmang ti sungah le Pathian in hmai na zoh ah ka ngai. Cu, a le, lungawi thu cu kha vial kha si mai sehla. Cule si tuitum tui caan ah mipi kan sim lo ding in farah zunzai harsa ah taimak nan suahmi hi ka lungawi. Ka sim zo ding FBA kawhhran 117 Falam Baptist Association kan timi a peh zong a khawmmi zong a rak to cu maw? Kan budget nei lo cu a mak tara a si. Kan Reverend full time ih pumpe pumhlum ih caan pe Pathian hrangih a ti thei lo, a nun sung a dam sung a caknak a fimnak hmuh mai Pathian hrangih ṭuantu a vun in vun tansan. Kawlram paisa 10,000 an vun tampi cu kan ti thei lo. Kan ti thei lo a si. Culawng hmasa pinsin kha tu kha thla khat ah 7,000 ngah ding cu service kha kum 12 nei cu maw? Cule cumi lawng si lo. Amah a dam ih pinsin ngah cu sel hmanh te tam deuh ding 15,000 lawng si men thei. Cucu amah kha a um nawn lo ruangah widow in a feh tikah kan 7,000 si dollar fang 7. Te le fa cu zat hrang nawn lo ruangah hmuan tlawm kai hang hmuan tlawm kai. Cumi hi Pathian in cumi hrang ih nan sum le chaw, nan kut le nan ke, nan thazaang zahnak, nan thlacamnak hi sung le ti hi tuisun caan ah sim lo ih Bible kan hmuhmi cu siang zetin nawl na lian ding ti si kha. Cule ngah lam hnakin pek lam ah thluasuah um timi tla hi zumtu kan nunnak ah tektu kan si. Poimawh. Curuangah tuisun caan ah hin himi nan biaknak ruang le nan thannak ruangah hin farahnak, harsatnak pawl si le Pathian vansan kong in Bawipa nan nunnak cia thluasuahnak lo pek ding ih nan ṭuannak kha nan taksa kha dam caan ah fawi thluasuahnak nan lo pek ding ti hi nan lo thu si lio si. Peknak thu a malte FBC ah cun tithawhnak lam ah timi kha thu pali in zarhpi sung ah ka sim ih kan hlawkpi zet in ka thei mipi. Tuisun hi a cumi kha ka duh zet nain ziang kha le keimah ih timtuahnak ah le ka thlacamnak ah danglam deuh sim sal tiah ka timtuah ih cuti ka sim tik kha ka saduhthah le ka sim tummi hmuh ka sim man lem, man thu ve thei lo ih tuisun thil pakhat te peknak lam phuah, tithawhnak lam ih kan rel tikah peknak lam kha tel khawm lam ah siang maw thlacam. Umtu dan cu Luk bung 5 cang 4 cang 6 ah khan Peter in, "Bawipa, zanvar ten," Peter na lawng kha thawn tithawhnak na sur hoi ko ti Peter in, "Bawipa, zanvar ten kan vorh nain nga taima zen zanvar ten vorh nga pakhat hman kan kai lo," ti. Cutikah Bawi Jesuh in, "Simon Peter, na lawng kha thawn tithawhnak na sur vorh, na sur hei si ko," ti. An vun, "Bawipa, zanvar ten kan vorh ih nga pakhat hman kan kai lo, vorh uh in," ti a si, kan vun vorh a si, cuti an vun vorh ih nga tampi an suak. Tuisun caan peknak ah taima zet in a rak thei. Thlacamnak kha na taima si thei. Bible siar kha, khumawknak kha, Bawipa le ram kha taima zet in a rak khawm ih, milai na sal khawm beisei na zianghman na hlawhtling lo si thei. A caknak na hlawhsamnak zong kha Pathian in, Jesuh in, peknak ah Bible siar thlacamnak khawmawknak ah tithawhnak na sur si ko lo ti si. Na beidonnak ah Jesuh a si ko. Curuangah cucu a tawi zawng in kan zat ka simmi a nei ce in tuizing caan sim ka duhmi cu farah zat zat kha kan pek ruangah peknak thu malte ṭhenkhat ṭhenkhat si lo maw? Ton pehmi a ngaingai maw? CCOC san lai ah. CCOC kan thei cio lo sawm. CCOC san lai ah. Palai pawl an feh ih nikum ah missionary min rak ta ka va thla ih an missionary thla mi khan ka va feh piak umnak ka va kan thla cam sui kan va lian zet. Dalan chung ni pi lo piak ka va thla ih. Cumi ih umtu dan cu ka sim duhmi cu, an rak simmi cu Thlangram Laitlang pawl in CCOC timi hnaṭuannak kha kum 5 te tal kha ka tin cawlsan lo in Kawl rawl ah ṭhawn lo in rak pe sal cu Thlangram Laitlang hmuh zin tu a si ko. An ngai tuk, an ui tuk. Kan cawlsan tikah a khuat a i a chan sung kan sung tuk. Kha vek ih mipi thinlung la le kha vek ih ramthar hnaṭuannak vun cak le vun nor sal in thil ol a sung. A poi dan cu an lung a leng tuk. Ti na um lo si lo. Sangka kha man a thei lo. A tik cu cang ai Pathian sangka man maw? Ka sim duhmi cu, cumi CCO si san lai ah, Thantlang peng ah palai pawl kha group group in an feh vivo, so zumtu pawl umnak ah, cule ramthim ah zumtu nu le pa ih kan thawhmi pawl kha ramthim na ṭuannak ah kuat vivo kha si. Thantlang peng an feh lai ah, inn tin ah thlacam an feh ih, zumtu nu le pa in ar si maw, paisa kan neihmi si maw, kan rak pek ih cumi cu mission hnaṭuannak ah vun kuat cio kha si. A ti theitu in an lak phah in nak man te, an si le vai le nak man te laksawng pe le zumnak thlaici rak tuhtu kha. Cuti an feh lai ah, Thantlang peng khua pakhat ah cun thla inn tin ah group cu group khat te pawl cu minung pakhat inn hra inn hra ti vek ta, a mal deuhnak inn thum te an feh cu maw. Thlacam in an ṭheh aw thlang ih zing ah cun khua pakhat cu kan fehnak cun thil mak tak pakhat cu maw. Tlangval pakhat hin zumnak thlaici rak tuh. Zumnak thlaici rak tuh ka ri. Zumnak thlaici rak tuh ih an ziangah tuh tlangval hmelsia bik in an khua farah hmelṭha bik neinak in zumnak thlaici rak tuh si thei. Cucu mipi nan thei. Malte an thei tikah khan a thin a nuam a ning a zak ih thla. Thla Pathian lam hoi lai maw? Thla khua ve lo. A ning a zak ih cuih zumnak thlaici a tuhmi cun khua le ram lum ngam loin ningzahnak a thlen minung mithmuh ah cun a tlan. Khui ah a tlan? Hpakant ah a tlan cu. Khuafar, khua tlangval hmelsia bik in, hmelṭha bik neinak ding hei zumnak thlaici tuh kha mi nan nun thei tikah si thei le mawi hmang in an ruat lo ih a ning a zak tuk, amah le hmelsia ve si maw? Tui kan khua, keimah ih khua Khrih ka rualpi Aizawl a um ih, an veng ah kan ti. A thil dang hi cu zian an a hna hi mawi ve lo, hi bol leu leu hi si. A cuti lam cun a mawi lo, sim dan. A hna hi a sa tam deuh kan ti. Voikhat cu kan um cang ih, rualpi pawl pakhat cu Malaysia thleng ih, Mau dong kan um khawm ih, khua tang a tang ih, Hna cu hi biak cu si lo si cu. Ka mawi ve viau nan si lo le. A zoh vek kha kan siatnak cu um lo si, kan mawi thluh cu si mai. Cuih tlangval hmelsia bik in farah hmelṭha bik cu a vun zumnak thlaici ṭhit, a ṭhit, a nupi ding ṭhit ding a zumnak thlaici ṭhit. A farah nu kan khua tuk. Milian ṭha ṭha, hmelṭha ṭha a ngiar rero mi si kha. Cuih tlangval pa cu a mit keng duh a lo si mai. A theih tikah cun ti nei a si si. Tibiak cun a ningzak ih Hpakant san maw? Nai a thiat san a si rih lo. Si, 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 si. Cutikah cun ziangha ka ṭuan. Zumnak thlaici tu ningzak mualpho le kual um ngam la tlang ih Hpakant lungto va lai ne na ziang lo. Sui a pauh. Sui a pauh ih paisa tompi thawn cun a tlung ta. A rak tlung ih khua cassette. Culai cu maw cassette kan ti. Van lei. Lar tuk cu maw cassette tlai kan hmannak rei hrih lo ko. Nikum. Mizan ti mi fangte si kha. Van lei van khuan maw ka. Lam ah khuan lai lo a dang. Pathian zumnak thlaici a tuh, a tuh Pathian hmaiah, zumnak thlaici a tuhnak ruangah cun maw, ningzak mualpho in tlan nain, cutawk ihsin cun minung ruahnak le hmuhnak cun ningzak mualpho ningzahzah in a tlan nain, cuih a tlannak cu a zumnak thlaici a tuhmi kha a hlawhtlinnak a si. Pathian lam hruainak kha mak si lo. A rak kir ih, A hua zettu farah nu le a hnisantu pawl cu farah nu cu, a feh hlan cu hua, farah nu cun hua zet hmansehla, duh lo zet, hmel a sia ti zet hmansehla, a zarah ih paisa vun kual, paisa vun thlun cun hmel a sia bik kha hmel a bik ah cang ih duh lo remrem ih a hua zettu khan Cupa hmel a sia bik ih ṭhit lo phang in a kiangah a va tah ta zok reng. Pathian thu ih, Pathian thu ka ding cu biak mi lo ka si reng lo. Mak ngaingai. Milai hmuh dan le thli lo kha cu ling deuh deuh. Ka sim duhmi cu tuihsun caan kha, zaangram hlah. Pathian Bible in ngah lam hnak pek lam ah thluasuah um. Mi na bawm a si le, Bawipa in mi bawm thei na kut ke ti sau vivo ding, na nunnak ti thau vivo ding. Mi hrekkhat cu ui kom zetin an nung nain an farah sinsin ti kha. Hrekkhat cu siang zetin an nung nain an lian sinsin, Bible ti si. Curuangah Khristian ah kan lungawi zet si. Nan zate parah Pathian in hmailam caan khalah nan kut ke sau ding ih, nan tuah sau ding ih, hihi zumtu pawl kan ṭuan ding, kan ṭuanvo ding si. Si. Khale, zanlam hi ziang si maw? Suhtonnak tla um ding ti, suhtonnak ti cu Chin TV, ICC an ti maw, sa khan. Let te ka let thiam ke maw? Let te ka ti la. Si lo lo, hi ka ṭong sual ke. FB ka va tun ding sia cu ti na sim thu phan khan si. Ka sim mi tu la cu a len tu. Khi to in zai keu keu i ka sim thu in khi lam ah thleng kho ding cu. An cak tuk. Thulai cu maw? Thuphan sim a. Thu dik in. Pathian thu ta hi. Duh duh phawt si si lo, kan fura ding te, no? Hale, Zekhariah bung 4 cang 6. Vancungmi cun Cungnungbik Bawipa ih hnen ihsin a ra mi cu Zerubbabel sim dingin a fial. Zerubbabel sim dingin i fial. Bawipa in hriamnam cahnak le na thazaang cahnak in si lo in ka thlarau in na hlawhtling ding. Bawipa in hriamnam cahnak le na thazaang cahnak si lo in ka thlarau in na hlawhtling ding. Rom bung 8. Rom khua pawl hi Paul ih cakuat bung 8 cang 12 ah kan siar ding. Pathian Thlarau ih hruaimi pawl cu Pathian ih fa an si. Ziangahtile Pathian a lo pekmi Thlarau cu sal ah a lo tuahtu ding Thlarau a si lo ih, ṭihphang in a lo tuahtu khal a si fawn lo. Cuih Thlarau cu Pathian ih fa a lo canter ih, Pathian hnenah, "Abba, ka Pa," ti kan au theinak thazaang in petu khal cu Thlarau a si. Hiti kan au ahhin Pathian ih Thlarau in kan thlarau a pehzom ih Pathian ih fa kan sinak kha a fiangter. Pathian ih Pathian kan zate nan kan si. Amen. Hriamnam cahnak si lo, thlarau si. Ka thlarau sawn timi thuluak si. Thumak ka sum phah phai, nan cu ka lo sum tam tuk lo khi. FBC ah ka sum phah phah. Saṭawm hi thumak kan nei tam ngaingai. Kan khua khin tu a tlai no ni Pu Ro Luai kan ti a tar zet thlang. Kum 90 tlai si. Thlacam a pai tuk, thlacam i pulpit cum i pulpit par i a thei dah lo khom. A thawn bang thei dah lo khom si maw? Vun tam a thlacam hi. Him dok dih nak si. Voi khat cu thlacam i Kawhhran sungah khan, Methodist an si maw? Stewart ta khan malte khi amah cu le pan sawng an um. Stewart ah khan felfai lo deuh, ziang maw, ei thuk hmang deuh tiang an um si ding. Thlacam i, Bawipa, kan steward pawl hi an fel ngaingai lo, ei thuk hmang tla an um i, Bawipa kan Pathian, an hmin sim palh cu a va ol ve aw. Pathian cu na theih aw, kha an hmin sim palh na thlacamnak khan a phang tuk i maw? A cau sim cu riak thlacam te a thei men cen maw? A thungai thu si. Kan khon i thlacam, thlacam i, a u kha pastor hang a chumi, pastor chumi pa si, pastor hmaisa maw, Reverend Robuai a si. Cumi i Reverend Robuai i farnu si, thlacam thiam pumpi zet si. Cam a cam i cam thluh kha, cam nasa thawh takin nubu hruaitu si maw? Cam ai ha. Ka thlacam khum le hrap cu Pathian ten run sak tak. Mah le mah hman a zum lo maw? He. Vancung ram hi a nom thu le vancung ram sunlawi thu kan sim reng tu pawl. Asinain thil mak sun ah cui kan sim ringring mi le a ngam thu le vancung ram sunlawi thu a ropi thu kan rel ringring mi cu zohman feh hmaisak kan cu a ropi mak tak cu si. Nan ruat dah lo. Vancung ram sunlawi thu kan rel. Vancung ram a ngam thu kan rel ṭheu. A ropi zia kha kan sim. Kan phuang ṭheu i, asinain zohman vancung ram feh hmaisak kan cu ve lo. Vancung ram feh ding cun lei taksa thi ta ṭul zung cu ruang cun ṭihnung em si lo cu so. Ṭihnung em si lo. Tuihsun ni ah kan sim tummi cu ziang kha. Pathian in cui vancung ram cu hi a ra lai mi tikcu caan i kan co ding mi, kan tep ding le kan thlen ding lawng ah si lo khin. Nangmah le keimah sungah hin tuihsun ni ah a ret zo si. Cucu hi lei kan dam sung lala a teptu, a hmangtu, a cotu kan si. Pathian in duhsakmi si. Curuangah si Paul in fiang tuk in thei, kannih cu van khua le ti um kan si a tinak kha cumi cu si. Pathian min sunglawi si ko seh. Amen. Kan fiang lo tuk i maw, milai kan sinak kan fiang lo caan tampi ah. Hi natnak pawl, ṭonṭaihnak, riahsiat, mitthli tlaknak ti ve maw? Natnak phunzakip, thinbannak, thinharnak, hlawhsamnak phunzakip milai dan nih kan duh lo zetmi thil hmuahhmuah pawl hi. Hi leilung tlun kan nun sung le kan dam sungah hin nei lo, kan tlun i thlentir lo, co lo, um lo ter kan duh. Kan nat khal damter kan duh, thihnak khal kan khual thlen lo, thlenter lo kan duh i, asinain ziangah so cu tuihsun ni ah dawi kan tum rero. An ram a si si, i leilung tlun cu cu pawl cun an khua an ram a si cu, an hmun le ram a si. Cu pawl cu ṭha tein ruat hmanh a maw? Mitthli tlaknak, riahsiatnak, thinharnak, dawnhnak, thihnak, natnak, maw? Cancer a phunphun, pumnat, malaria phunphun pawl kha an ram, an hmun, an khua a si cu dawi tum rero lo hna. Ziangtin anmai khua sawn si, nang cu Pathian nung fapa na si, cui khua mi na si lo i na dawi tum a si le, a neitu a khua pawl nangmah an lo dawi sawn ding. Na fiang maw? Cumi si sim kan tummi cu kan fiang lo, kan buai ṭheu maw? Milai nunnak ṭha tein ruat lo maw? Kan fiang lo, kan buai ṭheu. Kale. Hiti hin kan fiang lo in ka zoh. Israel mipi pawl Pathian in sal ihsin a hruai suak i, ziangha lakah an tonmi le comi an hmuhmi cu ei ding an nei lo caan ah manna thawn a cawm i, vamimsa thawn a cawm. Inn ding an nei lo, lungpi sin tidai a suahter, lungpi tidai thiangte cawm i a pe i, Pathian. Ral an do tikah a dopi a neh, a nehpi, nehnak a coter i. Cu lawng hman si lo, feh dan an thiam lo lai ah sun ah mero, zan ah meisa. An dung an hmai Pathian a um tinak si, an hnenah Pathian a um tinak si. Cu lai ziangso thil ra thleng? Voikhat cu kha, ziangso ra thleng thil mak tak kha. Thil ra thlengmi pakhat cu rul cuk, mi cukna pawl a thleng. Mi rul mi cukna pawl a thleng i, cumi rul pawl cu a cuk hai i an thi. An thi i, cutikah Pathian Moses hnenah khan cui rul cuk sin an damnak dingah khan Pathian fial. Ziangtin ha Moses hnenah fial? A rul vek cia, dar in rul pawl cumi khai aw. Tar awla a zotu hmuahhmuah an dam ding a ti. A mak aw ko. Pathian in a cuktu rul pawl kha thahsak a tum lo i, an damnak ding a dar rul a khai. Tuihsun ni ah Eden sual ihsin in cuktu kan taksa i milai nunnak i, hi kan nunnak i rul tur pawl hmuahhmuah i Pathian in a thahnak dingah cui rulpi in cuktu kha thah a tum lo i, kan dam theinak dingah Fapa Jesuh Khrih khaisak sawn si. Pathian min sunglawi sin ko seh. Amen. Tuihsun ni ah cucu kan thei thiam a ṭul. Curuangah na taksa le ka taksa hi Pathian in rundam, Pathian in run suak a tum nawn lo ih, a tumtah bikmi le Pathian in a run batmi cu nang le kei kan sung ih um thlarau nun hi a run bat thlang si. Curuangah tuihsun ni ah nang le kei thuṭhen cattu kan judge cu Pathian a si thlang ruangah zo vek khal in thiam lo lo coter hman sehla Pathian hmai mi fel, mi ding, mi thianghlim na si lo. Ziang ruangah aiawhtu Jesuh in thinglamtah ah ai in awsak zo. Ai in awsak zo ih tuihsun caan ah Pathian ral ahcun misual nungtlak lo kumkhua hrem tuar dingin in hmu ih Fapa Jesuh Khrih in ai in awsak zo ruangah nangmah le keimah kha ka hmin in in zoh nawn lo ih, ka hmel in in hmu nawn lo ih, keimah milai taksa le sualnak put in hmu nawn lo ih, Fapa Jesuh Khrih thinglamtah par ih a vun khen khen Fapa Jesuh Khrih khin mi zate in hmu ih, cuih Fapa Jesuh Khrih ah nangmah le keimah cu mi fel, mi ding, mi ṭha, mi dik in in hmu zo si. Curuangah zohman in thiam lo in zo. Ziangtin ti Kolose bung 3 cang 3 ah, nan thi zo ih nan nunnak cu Khrih thawn Pathian ah thup in a um a si ti Pathian hmin sunglawi si ko seh. Tuihsun ni ah zo so thiam lo in co thei? Thiam in cotertu cu Bible zo so ti Pathian a si. Curuangah cuih kan nunnak cu Jesuh Khrih thisen hmangin run suak sal kan si. Cucu Khrih thawn Pathian ah khin thup in a um ih, tuihsun ni ah cuih Khrih thawn Pathian ih thup ih ummi khi zohman in siatsuah thei si lo. Asinain kan ralrin dingmi cu kan nunnak cuih, kan thlarau nunnak, in rundam, in run suakmi nunnak cu kumkhua hrang, voikhat ah kumkhua hrang a ṭheh thei. Voikhat hnaṭuan ah kumkhua hrang ah in ṭheh sak zo ih, asinain tuihsun ni ah kan ralrin dingmi cu maw, hi kan lei taksa hi Pathian, sual kan ralpa Satan a siatsuah thei. A siatsuah thei. Cuih kumkhua nunnak Jesuh Khrih in run suakmi cu Khrih thawn Pathian ah thup in a um ih, zohman ih bal thei le siat thei le lon thei si nawn lo nain tuihsun ah na lei taksa, ka lei taksa cu kan ralpa Satan in siatsuah thei. A na thei, a tlawngkai thei. Cucu si kan fiang ding. Curuangah tuihsun caan ah a poimawh a si. Jesuh Khrih mi hmuahhmuah hrang rundamnak hi a ṭuan lo a si lo. Nangmah le keimah lawng si loin leilung tlun ih mi hmuahhmuah hrang a ṭuan ih tuihsun ni ah cuih rundamnak a ṭheh zomi cu ziangtin a si? Zumnak ih co. Zumnak ih conak kan ti lo. Ziangtin a si? Mi te kan siar ni, zahnak si lo. Thil ti theinak khal si lo. Ka thlarau sawn na timi kha thupi tuk la. Ziangtin a si? Tuini ah Muslim pawl, tuini ah Pathian nung thei lo pawl khi Jesuh a rundam lo si lo, a rundamnak an thei. Hi lo kan siarmi kha ziang sual ti kha. Pathian ih thlarau kawimi pawl cu Pathian fa an si. Ziangahtile Pathian in a lo pekmi thlarau cu sal ah lo tuahtu thlarau si lo ih, ṭihphan lo tuahtu pawl a si fawn lo. Cuih thlarau cun Pathian ih fa a lo canter ih a ti. Cuih thlarau cun Pathian fa a lo canter ih a ti. Tuihsun ni ah cuih thlarau cun Pathian fa a lo canter ih. Cuih rundam kan si, kan fiang, kan co, kan theihnak ding ahcun Pathian in a thlarau nang le kei hnen ah fial a si. Thlarau hnen si. Ka fa, na nunnak cu Khrih thawn Pathian ah ka hnenah thup in a um a si ti in sim, in theihter theitu Pathian thlarau a si. Pathian thlarau. Hale. Cuti vekin Pathian hin lei taksa ih kan nun sungah hin nangmah le keimah feh kan hna tampi ṭuan a duh ih, caan tampi ah hmuh thei lo cuih thlarau, Pathian thlarau cun rundam fa kan si le Pathian fa kan si in theihter, in fiangter, in sim lawng si lo, fial min nei ṭheu. Voi hnih voi khat cu zinglam nazi 2 hrawngah, zinglam nazi 3 hrawngah thlacam dingin sunglam nun ihsin in fial ih cuih thlarau cun. Kan vun tho pei lo, nazi kan vun zoh ih, 3 si lai. Kan ti, kan cam lo khan, kan thaw lo khan. A fialtu, a fialtu Pathian kha a hlawhsam ih nangmah khan a hlawhtling cu. A fialtu Pathian a hlawhsam ih nangmah khan a hlawhtling cu ve le khan Pathian Thlarau Thianghlim kha a cam. A riah a sia. Kan fiang maw? Kan fiang a ning cun maw? Fate pahnih ka nei. Fate pahnih ka nei, ka chimnak ah maw? Ka fale cu tuan nauhak ten si nain rak pitling ta bang si. Kha fale pahnih ziang kha si le, Falam dinhmun ta si maw? Kha Cinmual kan um. Bazar ah ziang kha si le, ka fiang unau te. Bazar ah khin, FBA zung kha bazar tu kan zungpi um ih, hi zungpi sungah thil kan hngilh. Bible ca kan hngilh in va laksak. Nan unau hnih ten va feh uh, ti sehla. A u sawn feh sehla, a nau sawn ka paih lo ti cu, ti sehla. A u cu ka fialmi ah a hlawh. A u cu ka fialmi ah a hlawhtling, va feh ka si bang sa maw? A nau cu ka fialmi ah a hlawhsam. Asinain a u cu amah a hlawhsam ih ka fialmi ah i hlawhtlinter. A nau cu ka fialmi ah ka hlawhsam ih asinain amai duhnak ah a hlawhtling. Cuvekin Pathian in cuvekin in fial can, Thlarau in in fial can ah hin maw? Minung taksa duhnak kan hlawhtlinter sung poh ah hin Pathian khi a hlawhtling lo ih Pathian khi nangmah le keimah khi kan hna tuan thei lo ih Pathian khi suak lo. Thlarau kha taksa. Cucu si, tuisun kan sim lo maw? Poi maw? Kha le. Tuisun ni ah nang le kei hi maw Pathian hmai ah hin ngah khua kan ti thei sung a si lo le, nambat pakhat te ka si ve kan ti thei sung ah Pathian cah kan cah. Ziang te hmanh Pathian cah lo. Ziang hna kan fiang thei ding. Kum 12 sung thi putmi nunau kha. Kum 12 fala nu te khi thi put zet lo reng. A si lo, Bible ṭha in siar ding. Fala nu te kum 12 fala nu te thi putnak a nei ti sawn si lo in. Nupi nu pakhat kum 12 sung dam thei lo thi put sawn si Bible in kha maw? Mi tampi in kum 12 fala nu te thi put ve an rel caan hmang ṭheu ka thei pha pha ṭheu. Kum 12 sung thi putnak a neitu nupi nu pakhat kha, nupi nu kha cu Falam nupi cu thei lo maw? Nu pakhat kan ti ding maw? Nu pakhat kha. Amah ih minung le milai sinak cun doctor kha a pan ding, si thiam thiam si, siami thiam thiam khan thiam sang sang kha a pan ding. A neih sum le pai cem ral ko in, a dam theinak dingah a pan ding ih a tawlrel ding ih a hawl rero ding nain asinain a damnak a neih hmuahhmuah cem a thi cu put thotho. A panmi hmuahhmuah a beidong. Ziang a neih a cem zo, a panmi hmuahhmuah an damter thei lo. Ti theimi ka nei nawn lo ti a thi. Ziang a na ṭuan cu thi hngak in a to. Ziangah ka thih ni, ziangah keimah ih thih dah maw an tum ding tiah thih hngak in a um, an ti ke, an um. Thih hngak in cang. Culah fang ziang a thawng bang. Kan Bawipa Jesuh Khrih a rai thiang ko, mithi thawhter thu pawl a thei. Mithi thawhter thu pawl a thei ih, damlo a damter thu pawl a thei ih. Cucu damlo a damter le mithi a thawh, mi tampi a damter thu pawl a thei kha. Aw, hi pa hi. Amah ka biak hman si lo, a puante khi ka va tham hman ah khin ka dam ding ti kha amah zumnak a nei. Cun Jesuh Khrih a va pan ih mipi tampi in an kul ih cumi lakah a thupten a puante a va dai ngah cu maw? A kawrfual a va dai ngah cu. Cule vete Jesuh in a ti, "Zoso ka kawrfual i dai kha, ka fa, na zumnak na dampi si." Tuisun caan kan sim cu, khai nunau nu kha a damnak dingah amai ti thei lo hin doctor pawl cu a pan ding ka zum. Siam thiamthiam pawl kha a pan ve ding ka zum. Sum le pai tla a cem nasa ding ka zum. Asinain a damnak dingah pakhat hman a tong nawn lo ih, pakhat hman a tong nawn lo ih, beidong ih thi hngak ih a to lai ah tidamtu Jesuh Khrih kha a thei ih a co ngah a si cu. Cun a theimi cun zumnak a neihter ih, cuih zumnak cu ziang kha Jesuh Khrih Cuih zumnak cu Jesuh Khrih a pan tiang Jesuh Khrih cun damnak a pe si kha. Tuihsun caan ah maw, amah ah khan ka cemral, ka neih le siah cemral, in damter theitu zohman an um lo ti beidong nun ngei lo sila cu amah kha damnak in a beidonnak kha amah ka cemral zianghman ka leilung tlunah ka damnak ding ka hmu lo ti amah a beidon ciah khan zumnak Jesuh Khrih tidam theitu zumnak a sungah a ra thleng si. Tuihsun caan nang le kei, nang le keimah nih Pathian hmai kan cemral mi ah khin Jesuh Khrih a nung thawk mi. Kan cemral hlan cun kan sungah nung lo. Nangmah le keimah hi aw Pathian hmaiah misual ka si ziang ti thei lo. Kei hi kumkhua thihnak co ding men Jesuh Khrih in run dam, zaangfahnak in in run dam a si, duhdawtnak in um zet si ti nangmah le keimah, kei cu leilung tlunah zianghman ka si lo, ka cemral a si, kan cemralnak ah Jesuh Khrih in a si. Curuangah hin tuihsun ah Pathian hmaiah nang le kei hi cemral nun kan neih hi poimawh a si. Na cemral hlan lo cu Pathian na hnen ziangtin na thleng dah lo, a lut dah lo. Goliat kha a tumpi pi riat kha pi riat leng ai si maw? David siangpahrang a u pawl le Saul a ralkap pawl in va zoh tikah, do ding in va zoh tikah an ṭih tuk. A tum tuk, a cak tuk, an ṭih tuk i, asinain nauhak te siangpahrang David kha a nauhak lai si, a nauhak te David cun biaknak a hmu ve. A zoh tikah Pathian nung thlarau cu a hnenah a um i, Pathian thlarau cu David siangpahrang nauhak te sungah khan a um i, tuurual pawl a kil lai kha Pathian thlarau cun a umpi a cencil i, cutikah cun David siangpahrang cun tuurual khat ah kha savom sang ka that, Pathian thlarau huham thawn. Curuangah anih cun Goliat kha ziang si a tum ve le khan ṭhelh thei lo ding, sai li a vun sai le a tum ruang ka ṭhelh thei lo ding ti kha Thlarau Thianghlim ruangah cuti ngam takin a hmuhsual a si kha. A u le pawl cu a tumnak khan ṭih, David siangpahrang Pathian Thlarau Thianghlim i hruaimi hna cun a tum le ve tein ka ṭhelh thei lo sawn ding ti kha a hmuh dan si ve, an hmuh dan a bang. A tumnak kha David siangpahrang cun a ngamnak sawn a si. Cule a van sa. Ṭhelh lo i let tuk ti tuihsun ni ah nang ke kha Thlarau Thianghlim, Pathian Thlarau Thianghlim kan neih hi a poimawh. Cui kan Thlarau Thianghlim kan neih, kan sung i, cui Pathian i Thlarau Thianghlim in pekmi kan neih. Tuihsun caan kan cahnak si lo, kan thiamnak kan si lo. Amah Pathian Thlarau sawm in rundamnak in kan sak i kan nunnak Khrih thawn amah in kan sak. Cucu kan theih theinak kei rundam fa ka si, thisen le zong ka si kan theih theinak Thlarau Thianghlim kanmah in si. Tuihsun ni ah cucu zumtu nang le kei kan hrang a poimawh. Thlarau Thianghlim, Pathian Thlarau Thianghlim nang le kei rundam kan si. In sim, kan hnenah in zirh, in theih a si. Pathian Thlarau Thianghlim kan si. Hi tawk ah in simmi cu, Thlarau cun Pathian i fa a lo cang i Pathian hnenah a Pa, ka Pa ti kan au theinak thazaang in petu kha cu Thlarau a si. Hiti kan au ah hin Pathian i Thlarau in kan thlarau a pehzom i Pathian i fa kan sinak kha a fiang. Tuihsun caan. Curuangah kan fel lonak, kan ṭhat lonak, Pathian hmai kan tlin lonak pawl hmuahhmuah kha Pathian in Jesuh Khrih, Jesuh Khrih hmangin in run suak i, cui Jesuh Khrih ahcun kan nunnak cu amah Jesuh Khrih thawngin thu in a um i, cucu amah a Thlarau Thianghlim tuihsun kan theih lo kha nitin te kan nunnak in sim ring a si. Cui Pathian Thlarau Thianghlim aw theitu kan si ka poimawh ve. Tuihsun ah milai caan ah cucu thei a thei lo. Milai thil ti theinak in thei a thei lo si. Pathian Thlarau Thianghlim lawng kan si. Curuangah Thlarau fialmi, Thlarau fialmi diktak kan si ka poimawh a si. Kan zate Pathian thluasuah Amen.